Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg. Zaj lus no hais tuaj mus rau saum huab cua, yuav tuaj mus rau tus phooj ywg Saub Ntsuab. Es nyob zoo phooj ywg Saub Ntsuab, zoo siab sij hawm no kuv yuav hais ob peb lo lus tuaj rau saum huab cua no faj tuaj mus rau koj hnov. Hnub no kuv zoo siab kuv hnov koj cov lus koj hais tawm ua ki video tuaj mus rau kuv li hum. Tab sis kuv yuav teb koj ob peb lo lus koj hais tuaj rau kuv raws li qhov tseeb thiab qhov kuv pom. Hais txog ntawm koj tej lus koj hais txoj kev mus tham hluas nkauj peb hmos tsis tau lub cev ntawd ces yog txoj kev qaug zog los kuv yeej nkag siab kawg. Tab sis txawm yuav muaj teb los nws tsis muaj qab hau dab tsi. Ho hais txog ntawm yuav mus ua ib rooj tshoob es yog faj lus mus xwb lossis yog muab daim duab mus xwb ces tshoob yuav tsis tiav, qhov ntawd los kuv nkag siab kawg. Tab sis kuv hais rau koj phooj ywg hais tias thaum ua ntej koj los sau kham him rau kuv, koj twb tsis hais li koj cov lus koj hais hnub no. Koj qhov kham him koj sau rau kuv mas koj tsuas yog hais tias kom kuv tsis txhob tham txog txoj kev txheeb kev ze lawm. Kuv kam ces kuv los nrog koj tham txog txoj kev dag, koj tsuas hais li no xwb. Koj tsis tau hais tias hnub no kom kuv tawm plaws los tham li koj tham. Koj tsuas yog tham lo lus li kuv, koj tsuas yog sau kham him li ntawd xwb. Yog li ntawd kuv kuj xav hais tias txawm peb ua neeg nyob, koj yog Hmoob Amelikas, kuv yog Hmoob Nplog los peb yeej yog Hmoob ib yam. Txawm koj yuav loj yuav siab npaum li cas los hnub no kuv yeej yog ib tug txiv tsev lawm ces wb yeej yog txiv tsev ib yam nkaus xwb. Tsuav yog tus neeg muaj poj niam me nyuam muaj vaj muaj tsev ces yeej yog ib tug txiv tsev lawm. Mas tsis maim theem hais tias hnub no yog hais lus li koj hais ces thiaj li zoo siv, ho hais lus li kuv hais ces txhia yam yog dag tag nrho. Es yog hais lus li koj hais ces yuav dag tsis tau. Ntawm kuv tus kheej kuv tsis xav li ntawd. Txawm yuav tawm hais lus li koj hais los yuav hais lo lus dag ces yeej hais tias dag. Ho txawm hais lus tsis pom lub qhov ncauj txhais plawv plo li kuv hais, es hnov lo lus thiab phaj daim duab xwb, no los lo lus tseeb lo lus tsim nyog yuav ces yeej yuav tau yuav. Ntawm kuv tus kheej mas kuv xav li ntawd. Tab sis hnub no koj sob lus no koj muab hais txawv li koj qhov kham him lawm. Ntawm kuv tus kheej kuv kuj tsis yog ib tug neeg txawj neeg ntse yuav los mus tsab txog kuv txoj kev loj kev hlob txoj kev saib kuv tus kheej tsim nuj, es kuv yuav los mus pab tib xej, kuv tus kheej tsis kam tawm los li koj hais. Tab sis vim koj sob lus koj kham him thib ib koj hais ib qho, hnub no koj pom tau hais tias kuv tauv loo nrog koj tham lawm ces koj ho muab kuv dag mus rau ib theem thiab. No ces yog coj li no, no ces zoo nkaus li koj tseem tab tom saib kuv tsis tsim nuj lossis yog tsis tseem ceeb rau koj. Koj qhov kham him mas koj hais tias kom wb los mus tham. Yog li ntawd, lub caij nyoog kuv tham kuv phaj ntawd los kuv yeej yog tham dub xwb, tham ncauj qhuav xwb, muab daim duab tiv xwb. Yog koj lam hais tias koj tawm ntsej muag li kuv es wb tham no ces hnub no kuv tawm tau li koj hais. Tab sis koj qhov kham him ntawd koj yeej hais tias kom wb tham no ces koj yeej tauv loo txaus siab li kuv phaj ntawd. Tab sis hnub no koj hnov hais tias kuv txaus siab hlo nrog koj tham ces koj muab kuv dag mus rau ib theem ntxiv. Qhov no yog kuv yuav li koj hais los ntshe tus neeg txawj xav ces luag yuav hais tias peb yeej txawj sib yoog, peb yeej txawj mloog koj hais kuv hais, es kom peb sib haum. Tab sis tus neeg tsis txawj xav ces luag yuav hais tias kuv ruam, koj muab kuv dag ib theem rau ib theem los dag tau. Mus theem no mus txog theem 10 los koj dag tau kuv vim kuv ruam koj ntse. Ces Txawm lwm leej lwm tus twb tsis koom kuv, tsis tshuav luag nuj luag nqi los luag yuav saib kuv mus tso lub sam xeeb tsis tsim txiaj thiab luag yuav saib tsis taus kuv. Yog li ntawd kuv yuav tsis tuaj yeem ua tau li koj hais. Dhau li ntawd qhov thib ob, yog yuav muab xav mus rau qhov phem, ces cuag li lwm leej lwm tus luag muaj txoj kev chim rau kuv, tab sis luag nrhiav tsis tau xwj tsis pom kuv. Hnub no luag rov koj los ntxias kuv, kom kuv tawm ib qho mus rau ib qho, kuv tawm ib theem mus rau ib theem, kom luag thiaj paub tseeb pom meej rau kuv. Yog li ntawd ntawm kuv tus kheej, kuv xav hais li no rau koj phooj ywg. Yog yuav muab xav rau ntawm koj ntawm kuv xwb ces wb cav tsis tau muaj plaub muaj ntug, wb cav tsis tshuav xaiv tshuav lus qhov twg wb hais tsis tag. Wb tsuas yog los sib ntsib ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua no xwb. Yog qhov twg tsim nyog los tham ua ke los wb tsuas tham raws li kab lus tsim nyog wb tham ntawd xwb, ho qhov twg tsis tsim nyog wb los tham ua ke yuav los cuam tshuam ua ke los nyias kuj mus nyias, ib tug tsis tshuav ib tug nuj, ib tug tsis tshuav ib tug nqi, nyaj yuav tsis muaj kev khuam siab dab tsi. Es koj tus kheej koj xav hais tias kuv tsis tawm los hais li koj hais, ces tsis phim koj thiab koj lub meej mom koj yuav txo tsis tau los nrog kuv tham no los kuv tsis laj tsis tav koj na phooj ywg na. Vim koj lub hom phiaj koj hais ua ntej li ntawd lawm ces hnub no kuv yuav hais raws li qhov pib ntawm koj xwb. Es txoj kev tham ncauj no tsis yog kuv ib leeg thiaj txawj nrog koj tham, lwm leej lwm tus los yeej txawj nrog koj tham tib yam nkaus. Yog hais tias mus nkag rau kis koj thiab nws pom zoo mus ib yam thiab ib leeg pom mus rau ib qho, es neb yuav muab coj los mus sib tham kom muaj lub chaw txawb chaw tso muaj txoj kab txoj kev, ces peb txiv neej Hmoob coob leej coob tug, koj mam ho mus nrhiav rau lwm leej lwm tus, ho ntawm kuv ces tsis laj tsis tav koj. Dhau li ntawd koj ho hais ib los hais tias, tos koj tsis yog hais tias tso daim duab ntawd xwb ces yog daim duab tuag xwb, tsis yog daim duab ciaj es koj yuav tsis tham. Tab sis kuv xav hais tias koj lo lus no yog ib lo lus yuam kev lawm. Yog yuav muab hais lo lus khib siab thiab yuav muab xav rau lo lus tuag no mas koj lo lus no yog ib lo lus thaum ntej koj caw kuv zoo zoo, tab sis kuv daim duab, cov phaj duab ntawd koj ho muab tis lub npe ua duab tuag no mas kuj yog ib lo lus siab zog rau kuv lawm. Tab sis ntawm kuv tus kheej kuv kuj xav hais tias nyaj tej zaum yog koj hais lus yuam kev xwb, nyaj koj yuav tsis muaj cev tab nas los mus cem phaj duab ntawd. Phaj duab tuag no mas ntawm kuv tus kheej kuv xav mas yuav tsum yog tus neeg tuag es thaij thaum nws tuag ntawd muab coj los tso. Txawm yog leej twg los xij nyob rau lub caij nyoog tuag lawm muab coj los tso rau saud, kuv mam hais lus rau hauv no mas thiaj li yog. Ho yog daim duab tsis hais lus thiab daim duab hais lus xwb no mas kuv xav hais tias yog tus neeg tseem ciaj no mas yuav hu tsis tau hais tias daim duab tuag. Ces kuv hais li ntawd rau koj phooj ywg. Dhau li ntawd koj kuj hais txog qhov hais tias peb hais lus tsis meej ces nej tsis nkag siab, peb xwb hais khiv khiv no ces nej tsis nkag siab. Tej no kuv xav hais tias tsis muaj teeb meem dab tsi. Qhov no vim peb yog tus Hmoob, peb hais lus Hmoob mus nrog rau lus Nplog thiab tseem ho nrog rau lus Amelikas thiab no ces hais raws qhov yooj yim xwb. Ces kuv xav hais tias tej no nws tsis yog ib lo lus uas yuav los mus cob qhia tseev kom siv, hais tsis meej ces yuav txhaum, hais kom meej meej thiaj li siv tau. Tab sis tsuas yog hais lo lus nrog huab nrog cua xwb, kuv xav hais tias tsis muaj teeb meem dab tsi. Es ntawm koj tus kheej los koj txhob muab khaws ua kev xav rau ntawm koj tus kheej thiab. Kuv hais li ntawd rau koj phooj ywg Saub Ntsuab, es ntawm kuv yuav teb rau koj li ntawd xwb. Koj tej lus xws li kuv twb hais lawm, qhov koj hais tias mus tham hluas nkauj peb hmos tsis ntsib ces yuav kaum lub zos, tej ntawd los yog koj tej paj lug xwb. Qhov ntawd ces kuv yuav tsis muab txhais rau koj. Yog yuav muab txhais ces tsuas yog hais tias ua neeg nyob yog yus hais ib zaj twg, hais nto peb zaug yog tsis muaj chaw mus ces yus yeej qaug lub zog yuav hais zaj ntawd lawm. Yog li ntawd koj thiaj los mus nrog kuv tham. Dhau li ntawd, qhov koj hais tias yog mus nrog luag tham ib tshooj tshoob twg es yog xa lus thiab xa duab mus xwb ces rooj tshoob yuav tsis tiav. Ces thwm hais tias kuv yog ib tug neeg tso phaj hais lus dub xwb, kuv tsis los tawm duab hais ncauj plawv plo li koj. Ces koj thwm hais tias kuv cov lus ntawd txawm kuv yuav hais yog thiab tsis yog los koj yeej muab saib mus rau qhov siv tsis tau. Yog li ntawd no ces kuv yuav tsis laj tsis tav koj. Ntawm kuv tus kheej mas kuv xav hais tias hais lus tus neeg yuav tawm los hais ncauj plawv plo los lo lus tseeb lo lus tiag tsim nyog siv kuj mam siv, lo lus tiag kuj mam yuav, lo lus dag yuav tau tso tseg. Tsis maim hais tias tus neeg tawm los hais ncauj plawv plo ntawd ces txhia lo lus ces yog thiab tsis yog los yuav siv tag nrho. Mas kuv xav li ntawd. Ho txawm yuav hais lo lus dub xwb es muaj phaj, lwm phaj mus tso ntawd thiab tawm lo lus nyob rau hauv xwb no los kuv xav hais tias tsim nyog, lo twg tsim nyog khaws kuj mam khaws, lo twg tsim nyog yuav kuj mam yuav. Ces kuv ntaus nqi li ntawd xwb, kuv kuj tsis rab loj rab siab li cas, ces kuv tsis maim dab tsi ntau. Es nyob zoo phooj ywg, kuv tuaj ntsib koj li no xwb. Hais txog ntawm koj tus kheej ces kuv yeej pom tau hais tias cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas tawm los hais rau saum huab cua no ces kuv yeej pom tau hais tias koj yog ib tug coj tus thiab hais tau lo lus tseem ceeb tuaj rau peb tsoom Hmoob. Yog li ntawd kuv kuj thov qhuas koj txhia lub sij hawm uas koj tau tawm los mus hais lus rau saum huab cua no. Txawm yog sawv daws kawm tsis tau ntau yam ntawm koj los yog coj tau tej tus cwj pwm nyob kom tus thiab hais lus los twg hais kom zoo li koj ces peb twb zoo ib qho ntxiv lawm. Es kuv thov qhuas koj phooj ywg Saub Ntsuab tus cwj pwm thiab lub meej mom koj siv koj tus kheej tuaj tso rau saum huab cua no, thiab hais cov lus no rov qab tuaj teb rau koj phooj ywg li no xwb. Es kuv tsis laj tsis tav koj, peb ua phooj ua ywg nyob muaj dab tsi los peb tsim nyog qhov peb yuav los mus sib tham ua ke los peb mam li tham. Ho yog raws li hnub no wb txoj kev tham ncauj li no xwb ces qhov wb sib tau loo los mus no ces kuv xav hais tias yuav tsis muaj lub chaw mus, tsis muaj kab tsis muaj kev vim ib tug xav mus rau ib qho lawm ces koj txhob xav li cas. Lwm niaj lwm zaus muaj dab tsi los mam ho sib ntsib nawb mog phooj ywg. Es sob lus no tuaj ntsib koj phooj ywg li no xwb, vam thiab cia siab hais tias koj tus kheej yuav tsis xav dab tsi ntau. Es nyob zoo koj mog.